ប្រធានបទមួយនិយាយអំពីតើយើងគួរអានសៀវភៅប្រភេទណានេះមិនមែនជាគំនិតរបស់ខ្ញុំផ្ទាល់នោះទេដោយសារតែខ្ញុំបានអានសៀវភៅឬមួយក៏បានស្ដាប់បានសិក្សាពីអ្នកដែលគាត់មានជំនាញខាងសៀវភៅឬមួយក៏មានចំណេះដឹងខ្ពស់ផងដែរគាត់បាន recommend ឲ្យយើងអានសៀវភៅណាដែលយើងត្រូវការបានន័យថាកុំជ្រើសរើសសៀវភៅទៅតាមចំណង់ចំណូលចិត្តរបស់ខ្លួនឯងថាអូចង់អានេះចង់អានេះចង់អានេះអូខេដំបូងឡើយយើងអាចថាបើកើតទម្លាប់អានសិនយើងអាចជ្រើសរើសថាខ្ញុំចង់អានសៀវភៅប្រភេទបែបនេះអានសិនក៏បានដែរប៉ុន្តែអានឹងគ្រាន់តែជាជំហានដំបូងដែលថាយើងចង់បង្កើតទម្លាប់អានតែប៉ុណ្ណោះប៉ុន្តែអ្វីដែលទាមទារអ្វីដែលយើងត្រូវធ្វើចាំបាច់បំផុតនោះតើតើយើងខ្វះខាតអ្វីយើងខ្វះអីយើងអាននោះយើងមើលថាតើក្នុងខ្លួនយើងវាចាំបាច់ត្រូវមានអ្វីនៅខាងក្នុងហ្នឹងដូចជា software នៅខាងក្នុងហ្នឹងកាលណាយើងខ្វះខាតអានោះវាប្រកាសណាស់ថាសៀវភៅដែលយើងត្រូវអានគឺត្រូវអានអានោះបើទោះបីជាអាផ្នែកមួយហ្នឹងយើងមិនសូវជាចូលចិត្តអានក៏ដោយពេលខ្លះយើងចូលចិត្តអានតែប្រឡោមលោកទេអានតែប្រឡោមលោកអានតែរឿងប៉ុន្តែអាចចំណុចខ្លះយើងត្រូវតែមានយើងចាំបាច់ត្រូវតែមានវាក្នុងការធ្វើការងាររបស់យើងឧទាហរណ៍ទៅយើងកំពុងតែបំពេញការងារឲ្យក្រុមហ៊ុនឲ្យស្ថាប័នណាមួយហើយយើងត្រូវតែចេះនៅការអភិវឌ្ឍខ្លួនឲ្យខ្លាយទៅជាបុគ្គលិកឆ្នើមឲ្យខ្លាយទៅជាបុគ្គលដែលឆ្នើមក្នុងការងារនោះវាចាំបាច់ណាស់ក្នុងការអានសៀវភៅថាតើធ្វើខ្លួនបែបណាដើម្បីឲ្យខ្លាយទៅជាបុគ្គលិកឆ្នើមយើងជ្រើសរើសសៀវភៅប្រភេទនោះដើម្បីយកមកអានវាស័ក្តិសមណាស់ជាមួយនឹងយើងព្រោះអ្វីទាំងអស់នោះហើយជាអ្វីដែលយើងចាំបាច់ក្នុងការត្រូវការបើយើងជាអ្នករកស៊ីយើងប្រកាសណាស់ថាអានសៀវភៅណាជួយឲ្យយើងអភិវឌ្ឍនៅមុខរបររបស់យើងទៅមុខឲ្យបានលឿនដូច្នេះទាំងនេះហើយគឺជាអ្វីដែលយើងគួរជ្រើសរើសយកមកអានបើយើងជាសិស្សបើយើងជានិស្សិតមុខវិជ្ជាដែលយើងត្រូវរៀនយើងត្រូវតែអានសៀវភៅប្រភេទនោះឧទាហរណ៍ថាប្រវត្តិសាស្ត្រឬមួយក៏ទីផ្សារឬមួយក៏តាក់ទងជាមួយនឹង gender តាក់ទងជាមួយនឹងនយោបាយតាក់ទងជាមួយនឹងច្បាប់កន្លែងខ្លះយើងមិនសូវចូលចិត្តទេប៉ុន្តែយើងត្រូវតែអានដោយសារតែយើងត្រូវការអាមុខជំនាញហ្នឹងយកមកដាក់ចូលទៅក្នុងខ្លួនរបស់យើងបំពេញបន្ថែមឲ្យខ្លួនឯងឲ្យខ្លួនឯងទៅមុខឲ្យខ្លួនឯងខ្លាំងដូច្នេះការជ្រើសរើសសៀវភៅយើងមើលថាតើយើងខ្វះខាតអ្វីតើយើងត្រូវការអ្វីចាំបាច់យើងអានប្រភេទសៀវភៅដែលយើងខ្វះខាតដែលយើងចាំបាច់យកមកដាក់ចូលទៅក្នុងខ្លួនកុំអានសៀវភៅទៅតាមចំណង់ចំណូលចិត្តថាអូតើតែសៀវភៅប្រភេទនេះទើបយើងអានទៅកើតក្រៅវិញនឹងយើងអានទេហើយសូមបង្កើតនៅទម្លាប់អានទាំងអស់គ្នានរណាក៏ដឹងដែរបើនិយាយអំពីការអានសៀវភៅនរណាក៏ដឹងថាចំណេះដឹងនៅក្នុងសៀវភៅនរណាក៏ដឹងថាសៀវភៅនេះគឺជាប្រភពនៃចំណេះដឹងការអានទៅល្អអូខេដឹងគ្រប់គ្នាបន្តែសួរតើតើយ៉ាងបានអនុវត្តវាហើយឬនៅអ្នកខ្លះលើកឡើងថាខ្ញុំអានសៀវភៅចេះតែងងុយដេកអានសៀវភៅចេះតែធុញអានសៀវភៅឈឺក្បាលវ៉ូមានបងប្អូនខ្លះគាត់អានសៀវភៅឈឺក្បាលបើងងុយដេកអានឹងខ្ញុំធ្លាប់បើធុញអានឹងខ្ញុំធ្លាប់ប៉ុន្តែអាឈឺក្បាលអត់ទាន់ធ្លាប់ទេប៉ុន្តែយើងនឹងថាវាគឺជាសកម្មភាពមួយដ៏ចាំបាច់ដូច្នេះហើយយើងត្រូវតែធ្វើវាបើទោះបីជាអានតែងុយដេកអានតែធុញក៏ដោយយើងធ្វើវាដោយយើងរកវិធីសាស្ត្រផ្សេងៗដើម្បីយកមកកែអាបញ្ហាអស់នោះឲ្យបានងុយដេកតែពេលដែលយើងមិនទាន់ផ្ដោតទៅលើអត្ថបទដែលយើងអានវាមិនទាន់ចាំបាច់ចំពោះយើងប៉ុន្តែយើងសាកសម័យមើលបើសិនណាជាអត្ថបទនោះជារឿងដែលយើងត្រូវដឹងមែនតើហើយចង់ដឹងខ្លាំងមែនតើតើងុយដេកទៀតទេតែជាអត់ទេងុយដេកដោយសារតែអានទៅចេះតែអានទៅ
hay à vay đại dương trăng bán vì mình đôi cho nên là vay đại dương an nó không sụp hơn nó là nóng bài chi người người đi thôi tôi bây chụp bóng phôi miền bắc nhà hàng đang cọ đói bàn tay dạng ná dương chi dụ chốn đã trở gặp bị bắt khuôn ai đầu tay bằng cao tụm lọp an nóng bài bàn an hay an tiệt an hay an tiệt phía dương an cùng ơi à bắc nhà hàng đâu có bà xã anu màu bấm bắt dương bàn dương xã sầm máy khuôn ai mới dương xã cật khuôn ai mới bà bắc nhà hàng tôi bần bần năng vì mà riêng riêng dương mình nói an sẽ phải bàn vì mà bỏng bại dương bàn tại dương khăng thế được bị dương mơ rương chắn bảo ràng chắn gọi thà nhóm miền mục mọt để chụp đồn ta bảo nhóm này và sân anh chỉ nhóm thua ở rương đình bàn rồi mới gọi bảo sân anh chỉ nhóm trang ở mũi năng nhóm sản lập tới miền mục mọt đấy nè để chụp đồn ta khơi nhỉ dương khơi nhật nông rương chắn ghiền dây chẳng đại chẳng chẳng ná tại dương miền mục mọt ấy lâu nó không xứng cùng miền mộng mọt ấy khai tự dễ dụ chân tờ lò miền mộng mọt ấy đại dương kết tạng ốc nhóm sản lãnh chết nè nhóm sản hà chết nè nhóm sản lãnh cửa xa nhóm nè nhóm sản lãnh bóng bôn nhóm sản lãnh khuôn ấy nè ok sản lãnh tại dương mang thuê ấy khá đồng bày chết dương đồng bày bóng bôn đồng bày mình chung bình khuôn dương có đôi chết khuôn ấy đồng mùi có thuê tà quay tờ tam chùm năng chùm nấu chất thạch plơn plơn tờ tam tà nạ ha tờ tam mà rõm sao sao tôi ta mà quay để kêu ô tiên thế dương mình prom bấm bạn à rom bạn nâng đầm bay mà ạ phi vật luôn ai đầm bay chui luôn ai rồi chui mà nuôi để nơi trong mình luôn dương thế dương tao tại hiền thôi tôi bây giờ cái lạnh khá dương cắt về cho tao vì hạ bay đôi chỉ chư tết xâm nhập dương bàn tay dương tao tại cắt đầm bay luôn dương lỗ đôi chỉ miên đầm bao mũi tội chẳng thể ao bệt bệt từ đó còn liên còn ru còn ru còn chơi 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 nhảy à tập báo nông chư thế chư phần tái bây giờ tụt à tập báo nông tiếp du tới việt thôn tàu du du ai khai tới chim hà đấy tụi bây giờ đại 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 trường slap chẳng đồng mấy cái pia chủng ngư mà hà đấy nắng việt toàn tới dương ao bệt còn ru ao bệt còn liên ao quạt bệt còn chơi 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 tôi bây giờ chư cái đói và tôi bây giờ đăng thà hà nóng chưa sạch dương cái đói cơ dương mình ai tục về bàn tiền đây ra sao thì dương đăng thà nắng bật tục tiết và còn chỉ miền bắc nhà hàng được luôn ai chẳng giang nào thì họ đi đôi chưa tụm lọp khai được bao dương sờ bay thôi tớ rì rì plơn plơn rum phớp con tái tục viên đầu tiên bàn nọ ở đây cắt về chào từ hay chờ rồi vậy muối để dương thôi láng vì xong tên đừng bị sớm đây thì dương kết hạ khi nhóm sản lãnh chết khi nhóm à khi nhóm sản lãnh bóng bóng khi nhóm à khi nhóm sản lãnh mình đúc chung vinh luôn khi nhóm à chỉ biết xe khi nhóm sản lãnh luôn ấy nha bà sản lãnh luôn ấy mới có một bơm áp bị vọt luôn ấy nha tớ múc để càng dơ sập hơn nâng dơ mà ăn đấy anh đang càng để dê video mới nếu cứ bóng phó đạt tươn bóng bóng ảo ý nghĩa mà mơ sập hơn dương lòng mình búc đích nha bạn ta bóng phôn trong này bây giờ từ lưu Facebook cho ra chuyện book rồi mới có e-book và bài cho bán cái mình e-book bài cho mình dù mà hỏi bạn ta bây giờ chôn dưỡng tư tại bạn prao có đồ chí squad e-book thamay nhận đại thế bây giờ chôn không ai dưỡng ra sao tại dưỡng đa dưỡng trên kế sau đó kế bài cho mình dù cho nam nam mà hỏi bạn ta đồ chí nhóm to lấy e-book nâng tớp tại school để tế cả download chìa PDF chìa software nó khăn ông tu đồ sạp nó khăn ông computer nó khăn ông tablet dùm mà an nó khăn ông nâng bài chìa tớp tại school lại tế nhưng dùng miên e-book dùng miên book paper book dùng cua tại chơi rơ dở nâng chả năng chiếng Facebook để dùng chùm này bê rộp móng bằng tay vì bạc bò phần này dưỡng chùm này bê rộp móng vì bạc bò rộm dưỡng chùm này bê rộp móng vì bụng vụ dưỡng chúng này bê rộp máu ọt thả vi ca dư ok bông bông tinh sụp hơi dùm án coi chúng này thả vi ca đấy bàn tay vì mình cho anh thế bây giờ anh sụp hơi không mùi khai ọt mà khó ba rồi đó coi vì mình cho anh đôi ca chúng này từ lưu Facebook đấy hay vì mình bạc bó tạo đó phânêch bây giờ thì vì bạc bó không cả ra này khác nó bê để bông bông xùm lăng mơ không tiên ngừng ngất bông bông xùm lăng mơ bê để mình ọp xạ đôi chìa bồn lư đôi chìa ca rụng cơ ấy vì ai miền bà nhà hà đấy bàn tay
dương chơi rồi thì trang này là order vì lên ấy hái họ quay để dương tôi đua bán chúng này đừng xin không đau bóng bóng bên chân video mới này này cả chạy trong lệ của đôi chìa trang chung rồi nhỏ dù chân không ai dương cho chân an sự phớ bóng bóng chú ý share video này tất cả mà nụ chỉ tràn đồng bày ai quạt bàn khơi hai quạt ở đây không cả an sự phâu chú mới kia quạt đăng thật ta sự phâu bạp nà cú an xâm rạp quạt đôi bóng bóng này share tất cả Facebook bóng bóng mình YouTube khá là ai share tất cả YouTube bóng bóng thế ở con mình chấm nói quá khát so mặt chia sẻ bóng bóng mơ đời chọc chú ý comment bạp thật nhóm mơ đời chọc khi nhóm bắt chí sử dụng rồi mình tên nó bị bóng bóng mơ chọc chọc ở con mà đông tiết chụp khi nào video cài chấm rip liền.